Rang puisa bo pai bai sukha. Hindi video o tisanwi ma tisakha, lachi bo jokliya, kiri bo jokliya, takhuk bukhuk rok. Jor kiri misa phano aro suba pai se twnwi. Ang khe phano ani asajwkno kwthang narwgwi mano hinwi. O khajani takhuk tai bukhuk song kwdwkma sal romwi, khoroksa bukhukjwk songsar khajak, sak hamya wngmani, 7-8 month hai kai tongkha, tabukbo bini sak hamya, kidney hamya hwnwi je doctor rok bai sajakmani, tini thik yang chini, bai khoroksa norok nugwi mankha na, bini bwsajwk tabuk sak hamya belaino, chukya nukhungni bagwi. Tini norokni bwskango ma nukjakha, hwnkhe chwng bai bai kisa kok salaino, bai sagari do je o nini sajwk tamo rok wngmani? Haste hwnkhe kidney o pathor wngwi, pathor ni bisi rojak. Doctor ni bisi chariwi thangya, hwnkhe satokra bwtwi chari thangwi thang hwnwi satokra bwtwi charikha. Satokra bwtwi chari paimani pore. Tei sonogra phaibo khlai nai manphiya. Hwnkhe swrwi hamya, mai chai maya, leng thogar mang, thogar mang tongkha. 6-7 mas kajak. Bwsani ri pujoto sui malaya. Mai mi bo hai kheno songo. Somoyo ba mai mi songto duni lokhorkha. Lokhorwi bachawi mai mi mokhorni mai mi mokhor tongo. A mai rok tongo. Hwnkhe je bini o je sak hamya wngnani tamni bagwi aswk bohok le aswk kotor mankha? Bohok khe tamni bagwi kotor mankha chwng sai se malaya amo. Doctor rai bo twi si jomai tong hwnwi sao. Twi jomai hwnwi twi khorma bo twi bo kisa phai khlano twi bo phailiya tai first hwnkha 2 liter phaikha. Hwnkha tabo last o hwnkha borok 3 liter khokna kok tongmani kho. Ang to borok loge tongya. Borok bihik bwsai no tongwi lai. 3 liter khokna jaga o se 1.5 liter twi phai khna tai twi phailiya. Haikhe bohok o kis komiya. Boni o bohok a kom kom. Nogo phaikha bo haino he he. Sajago, kerjago, swtwi maya, khi maya, swtwi rok muchungo swtwi phaiya. Than thonwi haino e e khai swtwi. Than thonwi bo swtwi phaiya. Amai kamang swtwi khe kerjagwi haino ayogwi, ayogwi. Omai, omai. Thwinai kha, thwinai kha hinwi hor pung sal pung hai khe mano ma thuya, ma chaya khe ma tonglai chwng. Takhuk bukhuk rokno jono kisa misa chubai phano do, ani aswkjwkno operation khai mano hinwi. Rang puisa bo pai bai sukha. Hindi video o tisanwi ma tisakha, lachi bo jokliya, kiri bo jokliya, takhuk bukhuk rok. Jor kiri misa phano aro suba pai se twnwi. Ang khe phano ani aswkjwkno kwthang narwgwi mano hinwi. Bai hwnkhe norok. Pare sok khlai khlai ya, tao kharang bwsa bwtwi bai janda se swnam khlaiya. Tabuk le bahai rok khe nono bono sak rok nairwi tongnai. Chwng rok phal kisa misa abui aro sud rok naui. Bithi wathi ni dam rok rwi hai khe tol lai ma tong lai jok to tam muchung khama bai ako bai kha. Mane bono nairwna bagwi kunu loan rok da na kwrwi? Bono nairwnai loan lai namal o nakha. Nakha. Bank o loan nakha 40,000 bono da nairwna. Aboni pore buino aro masi masi sumajak. Dino 200 200 ko sumajak khai. Dino 200? Dino 200 ka sukang ka 10,000 ni 2 mas kha pai ta. Amai rok kha naui bithi rok pai chari tong ta ko. Hai rok khai. Puila bo jaga rok nai rikha bono. Puila nairimani hwnkha Guwahati Nigrim Hospital o nai. Hwnkha aro nairimani hamya. Hamya. Hwnkha aroni toisa borok Guwahati o refer rwkha. Guwahati wngkha refer rwmani thangwi kha aro khe private doctor o. Sorkari doctor wnglaiya ta. Karon rang bo simi bai pai, bai pai kukha ta. Bwswk rok thangna aro rang? Thangna amno no 4 lakh rok thangkha na. 4 lakh. Private mang si kha ba, nok bara bo haino na 800, 800. Nok bara. Tai chanani nwngnani le. Hwnkhe norok khe tamo rok khlai, kunu chakri rok da na? Chakri kunu phan kwrwi, bwsai rok bo haino bekar si. Rang puisa phainani lama kwrwi. Mwkhwtwng phalwi se chajago chwng. Nok huk ta se kwrwi, jaga jomi kwrwi, sudu nok hai simi se tongo. Hwnkhe tabuk nwng Tripura hasteni lukurokno tamo kok kwcharnai je nini omo je sajwk hamya wngwi tongmano twi? Ani sajwkni bagwi takhuk bukhukrokno jono kisa misa phano chubaui chubachu khlaiwi ani sajwkno bukhukni operation khlaiwi nairwi mano hwnwi chubachu sanmani ta takhuk bukhukrokno. Nini kami? Ani kami hinkha Tuidu Kamcham. Tuidu Kamcham. Khwnai mankha na, borokni kami hwnkha khe Tuidu Kamicham. Belai no nukhung chukjaya borok, jotono mokolni mwktwi kwlai laijak. Tabukbo borok buini nukhungo ekdom kwrwi nukhung chukya. Kichik michigono bara nalaiwi sak nairwi ma tongo. Hinkhe lukurokno ang obono koinai, norok screen o borokni number rok nukha na, borokni bank ni number rok nukha na, norok ah jaga je chukmani norok chubadi, norok chubaya hwnkha khe bo je bini sajwkni sak hamrwnani bagwi ekdom crisis hamya no wngsinai. Hwnkhe chwng bini sajwkni bohok ekdom kotorma wngwi tongmani rokno chwng kisa phunugwi rwmano, norok kwrwngwi tongdi omo haikhe no. Khapangni takhuk tai bukhuk chwng je chini sak hamya wngnai Dipali Koloi ni bohok naidi yango ang mangpili sen koinai phaidi yang bogo. Yang naisik naidi belai ni bohok torwi tongkha ekdom, obo phatina se nai tongkha bini bohok. Aswk khe bohok torwi tongkha, belai ni kirima singcha, lukurok norok bono khairok hwnkhe bini sak hamri mansinai. Belai no uanama singcha nari mokolni mwktwi kwlai tongkha. Borok omo hai kheno o jaga o mai chai maya, twi nwng maya, mai cha kheno teibo bohok toro, khibi maya omo hai aswk position hamya o wngwi tongo. Tini lukurok norok bono je chukmani norok borokno khairogwi number o norok rwjakno khna borokno chubana muchung kha hwnkhe chubai mano. Hwnkha hwnkhe borok tabuk o GB o sak ham naijagwi tongo, phiya ba borokni o bohok tormani dino salo waisa waisa khlai borok omo khe laisogwi twi khibi ma tong hwnwi sao. Hwnkhe bai je o nini sajwkni omo khe je sak hamya wngmani sal bwswk rogo ma laisok? Aswk daily daily no laisok nangya. Tabukli sonibar ni no horni 1:30 somoyo langma thangkha ta o. Ka roibar wngkha sal katalso suti sinai twi phelek ba. O nogo o doctor tongwi bo hai, nogo tongwi bo hai, msa nogo tlangma hamo hwnwi. Nogo se twi phelai. Gamo mwkhwtwng phal tong ta abo sisiya. Ar GB tong tongkha tong tong. Ka bulo phano swngma se nogo twi phaiya hinwi so. Ka nogo twi bo haryaojak, GB tongwi bo haryaojak na haryaojak lai. Ka GB tongkha kha ba suchu kongsa kusu phala man ta. Mai rok le chai de man bo? Kisa kisa chao, au kisa kisa chama sasi mai chakha ka taisa si bohok kosto. Mane tai phuli phai ja? Tai phuli phai. Ang hai ta. Hwnkhe tabuk norokni koimung lukurokno je chukmani chubadi hai tana. Hwnkhe kwbangma chini kha gwnang maya gwnang chini MLA sir rokbo tongo. Borok rok khe norokno chudo chubakha? Chubakha. Chubakha. Chuba phano. O Sodagar kama? MDC Sodagar. Bo bo chubakha. 20,000 hon bwswk bo chubakha bo. Tai borok borok mankha si do abo babung si sinai. Borok si jogajog khlai nama ba. Hwnkhe khwnai mankha na jotono o jaga mwktwi kwlai laijak, tamo hwnkha khe aswk sak hamya, kunu bachai bo maya, himwi bo maya, bebak no bo ekdum paralysis system bisina o kwlai ma tongkha mo hwnkhe no, hwnkhe tomung no lukurok norok khairok hwnkhe norok borokni screen o number rwjak nukha na o jaga norok chubadi, chwng bwskango bini bagwi tamo khlai man, chwng bo je mansak chwng chaitogwi nai ano. Phadi hwnkhe chwng borokni screen number rok rwi rwmani norok ah jaga thangwi norok borokno chubadi. Ang tei kisa koinai yang mangpili tisanani koinai. Naisik naidi obo bwswk torwi tongkha. Phati twtwi pura jemon chini bohogo chwrai tongma hai wngwi tongkha. Aswk kheno thin thin. O bini o je bohok hwnkha khe obo twi mang da wngwi tongkha nana tam bahai. Twi mang da wngwi tongkha tam bahai sai se manya ta o. Doctor rok khe tam sa? Doctor rok wngkha twi ni sao. Twi. Omo.